Аламай күн сырдыгынан бүгүн биһиги ыалдьыттыы кэллибит Кэнчээри оҕо саадын уһуйааныгар. Уһуйаан аан бастаан лоп курдук 55 сыл анараа өттүгэр 1967 сыллаахха аанын аспыта. Тэрилтэни салайар Снежанна Никаноровна Алексеева. Кини 33 сыл стажтаах, онтон 14 оҕо уһуйаанын салайар үлэҕэ уопуттаах салайааччы, үлэҕэ бэриниилээҕин иһин Үөрэх министерствота «За вклад развития дошкольного образования» диэн бэлиэннэн бэлиэтээбитэ. Снежана Никаноровна дорообо! Бүгүн биһиги эһи бу уһуйааҥҥытыгар ыалдьыттаан, ис сүрэхпититтэн үөрэн, долгуйан турабыт. Сотору кэминэн оттон 55 сыллаах бу юбилейгит буолаары турдаҕа дии. Онон оттон бу устуубутун эһигини кытта кэпсэтиибитинэн саҕалыыбыт. Детсадпыт быйыл оттон 55 сылын бэлиэтиир үөрүүлээх быһыыта-майгыта хайдах бэлэмнэнэн баран иһэрий уонна түгэнинэн оттон 55 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна тэрилтэ туһунан кэпсэтиибитин саҕалыаҕым. Хас үлэһиттээххиний, саадка төһө оҕо сылдьарый? Сэтинньи 5 күнүгэр 1967 сыллаахха бу биһиги бөһүөлэкпитигэр үөрүүлээх быһыы быһыыга-майгыга бу биһиги уһуйааммыт кырачаан оҕолорго аанын аспыта. Бастакы сэбиэдиссэйинэн биһиэхэ бу детсадпытыгар үлэлээбитэ Данилова Валентина Никитична 1967 сылтан 1971 сыллаахха дылы. Онтон Степанова Домна Васильевна үлэлээбитэ сэбиэдиссэйинэн 1971 1982 сыллаахха дылы ити эмиэ элбэх срок ити сэбиэдиссэйдэргэ. Оттон урукку бэйэлэрин туохтарынан эмиэ технологияларынан эмиэ үчүгэйдик үлэлээбит сэбиэдиссэйдэринэн биллэллэр. Ол кэнниттэн бу детсадка маннааҕы олохтоох ол саҕана эдэр кыраһыабай үөрэхтээх, үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит Симонова Улита Андреевна уонна Овчинникова Светлана Николаевна кэлэннэр бу бэйэлэрин төрөөбүт бөһүөлэктэригэр үлэлэрин саҕалаабыттар. Улита Андреевна 1982 сылтан 2008 сылга дылы сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит. Ити эмиэ ынырык элбэх срок буолар. Кини буоллаҕына, оттон Светлана Николаевна, бу Улита Андреевна үөрэхтээх дьон быһыытынан оттон элбэҕи аспыттар, элбэх эмиэ үлэлээхтэр, эмиэ туспа бэйэтэ онтун остуоруйа буолар буоллаҕа дии. Онтон 2008 сылтан Улита Андреевна бочуоттаах сынньалаҥҥа барбытын кэннэ, ол сылтан ыла 2008 сылтан бу күн бүгүнүгэр дылы мин сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьабын. Бу кэмҥэ Ото бу иннигэр даҕаны ынырык туох иитээччилэр, тех үлэһиттэр бары ынырык таһаарыылаахтык, ынырык эйэлээхтик, ынырык сплоченнайдык үлэлии сылдьыбыт дьоннор бааллар. Мин ааттыахпын баҕарабын Евсеева Валентина Ивановнаны, Светлана Николаевнаны, Коколова Татьяна Филипповнаны, Мила Алексеевнаны, Зина Павловна Слепцованы, Данилова Васильева ким Лидия Егоровна үлэлээбиттэрэ бу манна таһаарыылаахтык уонна буоллаҕына тех үлэһиттэр Симонова Зина Спирдоновна эмиэ уһуннук үлэлээбит, Петрова Зина Николаевна, Люция Васильевна манна мед работниктарынан Ульяна Николаевна ити үһүөн эмиэ уһуннук үлэлээбиттэрэ. Тех үлэһиттэринэн уонна ким Александра Алексеевна, Айталина Алексеевна, Дина Спирдоновна, Любовь Тимофеевна эмиэ уһун срокка бары бу детсадка ханна да хамсаабакка мантан пенсияҕа барбыттар. Евдокарова Александра Алексеевна, Еремеева Татьяна Дорбидонтовна, Бу детсадка уопсайынан наһаа уһуннук үлэлээбит буоланнар элбэх баҕайы үлэһит диэн суох курдук сөп. Мин бу билиҥҥи статистиканнан ааҕарбытынан 22 ветераннаахпыт. Бу 55 сыл срок иһигэр мин санаабар бу бары олох хамсаабакка үлэлээбит дьоннор буолаллар. Онуттан эдэр үлэһиттэр манна Анна Николаевна Савинова, Слепцова Анна Алексеевна эмиэ наһаа үчүгдүк үлэлии сылдьаннар бэйэлэрин сүрэхтэринэн, оттон бэйэлэрин баҕаларынан уурайбыттара былырыын, быйыл уурайдахтара дибит да. Степанова Саргылана Валерьевна диэн эмиэ эдэр эрчимнээх баҕайы үлэһит үлэлии сылдьыбыта. Уопсайынан мин этиэхпин баҕарабын бу коллективпар бу түгэнинэн туһанаммын махтаныахпын баҕарабын. Биһиги наһаа эйэлээх, наһаа сплоченный коллективпыт. Оттон туох баар бөһүөлэк буолар мероприятиетыгар барытыгар кытта сатыыбыт, кыттыыны ылабыт, оннуттан призовой миэстэлэри ылабыт диэхпин баҕарабын сөп. Оннуттан бу үлэлии сылдьар кыргыттар тустарынан бары иһин биир билэҕит. Онон Педагогтарым буоллаҕына ити Ия Ивановна уонна Евдокия Филипповна эмиэ ынырык таһаарыылаах үлэһиттэр. Ия Ивановна үрдүк категориялаах, Евдокия Филипповна бастакы категориялаах иитээччилэр, уопуттаахтар, бэйэлэрэ ынырык элбэх үлэлээхтэр. Биһиги буоллаҕына 2015 сылга программа оҥостубуппут, образовательнай программа, ол программанан үлэлиибит. Оттон ФГОС диэҥҥэ киирбиппит биһиги 2013 сылга. Ол ФГОС диэн тугуй диэн этиэхпин баҕарабын сөп. ФГОС диэн оҕоҕо биһиги тугу биэрэбит? Свобода биэрэбит диэбит курдук сөп. Оҕо билиини оонньуу нөҥүө ылыахтаах. Биир сиргэ олорбот. Холобура, традиционнай урукку буоллаҕына, холобура, олорон эрэ үөрэнэр билиини ылар буоллахтарына, билигин буоллаҕына оонньуу нөҥүө биһиги билиини биэрэбит кинилэргэ сөп. Онон буоллаҕына ол ФГОС диэҥҥэ төрөппүтү кытары бииргэ үлэлээһин диэн буолар. Төрөппүттэрбитин кытары биһи оҕолорбутун бииргэ иитэн таһаарабыт. Онтон ити төрөппүт өттүттэн туох көмө оҥоһулларый, төрөппүттэри хайдах үлэҕэ тардаҕытый? Төрөппүттэри кытта в основном иитээччилэр, бу детсад үлэһиттэрэ үлэлиибит. Биһи төрөппүттэрбит наһаа активнай төрөппүттэр бааллар. Оттон онтон көстөр төрөппүт оҕотугар төһө кыһаллара. Холобура, аныгы төрөппүттэр Оҕолоругар бары наһаа кыһаллаллар курдук көрөбүн мин сөп. Туох баар мероприятиеҕа барытыгар кытталлар, кытта сатыыллар даже ити Саҥа дьыл буоллун, ийэлэр күннэрэ буоллун, инник иҥин дьарыктарга биһиэнэ билиэн холобура нэдиэлэннэн дьарык буолар. Холобура бу понедельниктан саҕаланна, пятницаҕын туппутун түмүктүүбүт диэн сөп. Онно буоллаҕына биһи төрөппүттэрбит буоллаҕына оттон Кыттын диэтэхтэринэ кытталлар. Олох аккаастанар төрөппүттэри мин олох истэ иликпин. Онон возможность баар буоллаҕына бириэмэлэриттэн көрөннөр төрөппүттэрбит барытыгар кытталлар. Онтон ити оҕо уһуйааныгар бу оҕо доруобуйата эмиэ аан бастакы миэстэни ылар буоллаҕа дии. Манна оҕо аһылыга, холобура ити фруктанан, овощинан аһыыр ити хайдах хааччылларый? Так биһиги буоллаҕына аһылыкпытын ыйга иккитэ Андо Алмазик биһиги тэрилтэбит олох үчүгэйдик хааччыйар. Даже суол суох буоллаҕына онно аҕалар. Сөп хайдах эрэ возможность булан иһин биир аҕалаллар. Барыта сип-сибиэһэй олох фрукта, үрүҥ аһылык, эппит, туох баар аһылыкпытын барытын цикличный менюннан аһыыбыт биһиги билигин. Ол онно арыылаах, сыалаах арыы аһы олох аһаппаппыт. Барыта ол цикличный менюннан көрөн, онон калория туга барыта онон тахсар буоллаҕа диэбит да, ол онон көрөннөр аһаталлар. Аспытын буоллаҕына приемнуурбутугар буоллаҕына кладовщик, медсестра уонна мин тутабыт аһылыкпытын сөп. Онно уже барытын онно бэрэбиэккэлэнэн кэлбитим, манна дальше бэрэбиэккэлиибит. Холобура биһиэхэ срога ааспыт диэн аһылык олох кэлбэт. Сөп. Онон буоллаҕына олох куттаммаккабыт, оттон поварбыт Данилова Марианна Афанасьевна үчүгэй баайдык, минньигэс баайдык астыыр. Онон буоллаҕына аһылык өттүгэр олох куттаммаппыт. Бракеражный комиссия диэн баар. Ол бэрэбиэккэлэммитин бракеражный комиссия бэрэбиэккэлээбитин кэннэ биирдэ оҕолорго аһылык барар. Онтон дьэ бу сып-сырдык, сып-сылаас дьиэҕэ киирбиккит номнуо уже бэһис сыла барда дии. Билигин оттон бу дьиэҕитин эһи сыл аайы текущий ремонунан хайыгыт дуо эбэтэр туох эмэ алдьаныы-кээһинии ити билигин арааһынай тутуулар бааллар дии холобура дии ити дьиэҕит холобура билигин бу үлэлиир сиргит хайдаҕай ремонна Капитальнай ремоҥҥа охсор диэн наһаа наадыйбата буолуо да? Биһиги киирбиппит оттон уже 5 сыла буола оҕуста, бириэмэ наһаа түргэнник барар. Биһиги пока оннук ыарахаттары көрсө иликпит. Сөп. Дьиэбит сып-сылаас, сып-сырдык, ып-ыраас диэбит курдук. Улахан ремонт бу 5 сыл иһигэр улахан ремонт бара илик. Бэйэбит быйыл дьэ кырааскалаатыбыт бу иһиттэн үлэһиттэр бэйэбит кырааскалаатылар уонна суох улахан оннук алдьаныы кээһинии диэн суох диэбит. Текущий ремонтон Текущий. детсад уһуйаан аһыллыан иннинэ эбэһээт сибиэһэй оҥорор буоллахха дии. Уонна оттон холобура үлэҕэ иһин биир туох эмэ ыарахаттар баар буолааччылар дии ону иһиэхэ туох эмиэ ыарахаттардааххыт дуу уонна буоттан саамай туохтан оройуонтан буоллаҕа дии сүрүн салайааччыларга тиийэн онто оҥороллор ол оройуон өттүттэн үөһээ салалта өттүттэн туох эмэ оҥоһулларый Биһиги билигин икки учредителлаахпыт сөп компания «Алроса» уонна буллаҕына администрация города Мирного. Хааччыллыыбыт олус үчүгэй диэхпин баҕарабын. Улахан оннук ыарахаттары мин олох көрсө иликпин. Ити икки кадрбыт эмискэччи уурайан дьэ онно ыарахаттары көрсө сырыттым сөп. Онтон билигин эмиэ оннубутугар түстүбүт. Билигин бу эдэр эмиэ иитээччи киирээри сылдьар Степанова Маргарита Сергеевна. Онон кадрбыт туолар, бары штатпыт туолан турар. Оскуола киириэн иннинээҕи оҕоҕо сайдар эт-хаан сайдыытыгар интеллектуальнай, социальнай формирование барар. Ол иһин оҕо уһуйааҥҥа эрдэ киирэрэ олус наадалаах дии саныыбын. Биһиги уһуйааммыт биэс направлениенан үлэлиир: позитивнай, опознавательнай, развитие речи, физическай, художественно-эстетическай уонна социально-коммуникативнай развитие буолар. Балаҕан ыйыттан биһиэхэ подготовительнай группаҕа АБВГДейка диэн эбии төлөбүрдээх дьарык саҕаланна. Бу дьарыгы биһиги уопуттаах иитээччибит Данилова Ия Ивановна ыытар. Уһуйаан оҕо иитиитигэр олус улахан оруолу биэрэр диэн туһаайан этиэхпин баҕарабын. Уһуйааҥҥа сылдьыбыт оҕо Оскуолаҕа адаптацияны түргэнник барар, түргэнник табаарыстарын булар, детсадка эрдэ киирбит оҕо өй өттүнэн сайдар, элбэҕи билэр-көрөр. Онуттан педагогтар даҕаны, оскуола учууталлара даҕаны бары билэбит. Онон оҕолоргутун эрдэ детсадка биэрин диэммин мин бу кыратык реклама диэн буолбатах бу олох дьиҥнээх биһиги опыппытыттан буолар. Уонна наһаа үчүгэй манна музейдаах эбиккит дии. Просто киһи бу барыта төрөппүттэргит Бу буоллаҕына музейы бу детсад тутуутугар буоллаҕына бу манна бу охрана хоһо диэбиттэрэ сөп. Охрана хоһо диэбиттэрэ. Ону мин толкуйдаан бараммын буоллаҕына бу төрөппүттэр уонна иитээччилэр үлэлэрэ коробкаҕа турар. Ыһыахха биһиэхэ сыл аайы били ыһыах буолар дии традиционно. Ол иһин буоллаҕына да Бу на конкурсной основе ону-маны бile оҥоттороллор, баспытааталлар. Ону коробкаҕа таах сытар. Ол иһин толкуйдаан бараммын бу маннык музейда оҥоруохха диэн мини-музей оттон барыбыт күүспүтүнэн буолар буоллаҕа дии оҥорон оҥорбуппут. Оттон бу маны занятиеҕа да тутталлар, оҕолор да көрөллөр. Оттон именно оҕону иитиигэ диэн аналлаах музей буоллаҕа диэбит да бу барыта биһи төрөппүттэрбит үлэлэрэ манна тураллар. Уонна хас биирдии киһи маннык киирдэҕинэ даҕаны дии, таһыттан атын да бу курдук биһи курдук атын киһи да киирдэҕинэ, холобура аан бастаан харахха быраҕаллар, һин биир музей буллаатылар маннык дии. Оттон изюминка, изюминкабыт буолар буоллаҕа диэбит да. Һин биир оннук тугу эрэ кэпсиир, бу төрөппүттэр, эһээлэр, эбээлэр, кыһамньылара диэбит курдук көстөр дии оҕолоругар. Бу холобура Олох урукку үлэлэр бааллар. Бу, бу буоллаҕына Виктор Тихонович 1990 сыллаахха уолугар Дениска оҥорон биэрбит. 1990 сыллаахха. Наһаа үчүгэй холобура бу төрөппүт, бу эбээлэр, эһээлэр оҥорбуттара бу маннык турара наһаа үчүгэй холобура. Бу эмиэ от үлэтин дии, от үйэ сайыҥҥы от үлэтин эмиэ туохтуур кэпсиир туох баар үчүгэй уонна бу ыһыахпыт оттон арааһынай сэргэлэрэ да аар сэргэлэрэ Бу оҕолор бу эргэ конкурсун хаһан ыыттылар этий? Бу уже оҕолор улаатан улаатан бу Степанова Уйгулааналаах сылдьар бириэмэлэригэр этэ. Оттон онтукаларын олох ахсыс, тохсус кылаас буоллулар дии. Ону холобура таах мээнэҕэ быраҕыллан хаалбат буоллаҕа дии. Һин биир туһаҕа туһаҕа турар, туһаҕа тахсан турар. Уонна Уонна оҕолор били оҥоһуктарын эмиэ маннык төрөппүттэргэ көрдөрөр эмиэ үчүгэй баҕайы дии. Холобура дии, бу оҕолор хас биирдии төрөппүт син биир интириэһиргиир буоллаа дии. Оҕото тугу бүгүн оҥорбутуй диэн дии холобура. Бу үчүгэй снежинка оҥорбуттар. Уонна үчүгэй баҕайы бу маннык. Оҕолорго бу арааһынай били маннык дии. Бу холобура оҕо киирэн иһэн бу аралдьыйдын диэн эмиэ. Бу эмиэ Оҕо оҕону били иитиигэ наадалаах бизибордтар буолаллар сөп. Киирэн иһэн холобура бу манна ытаабакка хаҥа киирэн эрэр оҕо холобура бу ийэтэ дуу аҕата дуу бу манан аралдьытан киллэрэн кэбиһэр холобура. Бэйэтэ туспа методтаах. Бэйэтэ туспа методика эмиэ дии. Уоннуттан оҕолорбут хайаан даҕаны бэйэлэрин дойдуларын эмиэ билиэхтээхтэр буоллаа дии. Кимнээх Саха сиригэр кимнээх салайан олорор ким салайан олорорун, Россия, Россияҕа Саха ким сирин. салайа олороллорун эмиэ харахтарынан көрөн уже билиэх Бу билэллэр. биһиги оҥоһуктарбыт барыта оҕону иитиигэ аналлаахтар Мээнэҕэ буолбатах. Холобура, бу төрөппүттэргэ игин бу барыта бу антитеррор өттүнэн билигин наһаа кутталлаах Наһаа бириэмэ куттал. үөскээн турар. Онон барытын билиэхтээхтэр, төрөппүттэр барытын аахтыннар диэммит биһиги манна ыйыыбыт кинилэргэ сөп. Оннук ээ, бу суол быраабылата диэн оннук барыта эмиэ баар үчүгэй. Уонна биирэ өйдөөн көрбүтүм диэн бу ханнык туохха кабинекка киирэргиттэн уже бу маннык вывескаттан киһи көрөн уже билэр дии эмиэ интэриэһинэй баҕайы үчүгэй баҕайы Бу буоллаҕына Дьокуускайга мин сиэннэрим Остров Сокровищ диэн дьоннор детсадка. Онно бу маны көрөн баран олох сразу астыммытым ахан. Билигин төһө да кыра детсад буолтун иһин син биир туох ханна баара биллэр диэммин манна кэлбиппэр Николай Афанасьевич Ыракыев диэн наһаа үчүгэй үлэһиттээхпин. Уус баҕайы олох уонна исполнительнай баҕайы киһи олох эттибит да бартын олох оҥорон иһэр ынырык аккуратный киһи. Онно оттардыбыт. Бу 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 буоллаҕына Харысхалы Петрова Зина Николаевна биһиэхэ бэлэхтээбитэ. Детсад юбилейыгар биэһин сылыгар сөп. Онтон ыла бу ыйанан турар. Оҕо харысхала диэн. Биһи оҕолорбутун бу уһуйааҥҥа баар оҕолору харыстаатын диэн Наһаа үчүгэй дии. Күн уонна буоллаҕына арааһынай өҥө буоллаҕына оҕолор курдук дии арааһынай. Зита Николаевна илиитигэр уус буолан манна оҥоһуга наһаа элбэх. Бу чаппараахтар игин үлэлэрэ. Бу уруһуйу кини уолугар уруһуйдаабыт Петров Алешаҕа. Алеша билигин бэйэтэ аҕа уже улахан киһи буоллаҕа дии. Уонна Мила Алексеевна үлэтэ наһаа элбэх манна. Мила Алексеевна бэйэтэ эмиэ иистэнньэҥ баҕайы уонна бу туос иһиттэригин бэлэхтээбит ахан. Михайлов Вася эмиэ уус баҕайы төрөппүт этэ, үчүгэй баҕайы төрөппүт. То кыыстара, кыра кыыстара оскуолаҕа барбыта, первый класска киирбитэ. Онон дьэ Михайловтары биһиги суохтуур буолуохтаахпыт. Оннук буолар буолта. Ити мин бииргэ үөрэммит оҕолорум көрбүт. Бу Татьяна Дорбидонтовнаны кэпсиир буоллаҕа дьоло. Ол буор алдьанныйын да бэйэтэ таххан олох саайан оҥорор. Оҥорон кэбиһэр үһү олох. Бу Александра Семеновна. Манна детсадка эмиэ воспитателлаабыт. Данилов Олег. Кинилэр туохтар поколениялар. Симонов Дималаах. Бу Мила Алексеевна наһаа оннук манна үлэлээбитэ бу детсадка. Просто ынырык деятельный воспитатель этэ. Олох сенсорикаҕа ынырыктык олох үлэлээбит. Бу мин Мишам его. Садовникова Люся, Чуруков Өстүөпэ, Петрова Элита, Николаев Петя. Бу наһаа кыйылар, бу Арианнаах, Олялаах, Бүөккэ Бөтүрүөп, бу Аэлита Петрова. Бу Петрова Элита детсадтан ыллыыр буолан таххыбыта, уже онно биллэр этэ ырыаһыта. Бу Зина Павловна утренний ыйын буоллаҕына таах бэйэтэ олох Ынырык олох туох этэ, туох диэххэ сөбүй, түргэн баҕайы барытын түргэн баҕайытык оформлениены оҥорон кэбиһэр, кимиэхэ да наадыйбат. Бэйэтэ олох түргэн баҕайытык оформлениены оҥор. Хас биирдии иитээччи, үлэһит бары туспа туохтаахтар бэйэлэрэ. Изюминкалаахтар диэххэ. Ким эрэ туохха эрэ обязательно талааннаах буолар. Ити Оксана Павловна бу Хатаска билигин учууталлыыр, манна эмиэ үлэлии сылдьыбыт. Иһин наһаа элбэх киһи үлэлээбэтэх эбит мин ону сөҕөбүн дии. Бу 5 сыл иһигэр аһа коллектив улаханнык уларыйбакка үлэлээбит. Иһин биир аҕыйах киһи барыытынан кэлиитинэн эрэ буолуо дии. Уонна маннык көрдөххө бары бааллар дии. Холобура дии уруккуттан үлэлиир. Уонна конечно саастаах дьонноргут били саастарынан иҥэн барбыттара. Бардахтара. Саастарынан барбыттара. Онон эрэ уларыйыы баар быһылаах. Онон эрэ уларыйыы баар аха. Бары олох талааннаах дьоннор. Бу Дина Спиридоновна Иевлева диэн ити Анна Алексеевналаах маамалара. Бу просто үчүгэй үлэһит этэ олох. Сүүрэ сылдьар этэ олох. Бу медиктарбыт, бу медиктарбыт Люция Васильевна наһаа өр үлэлээбитэ. Ол саҕана менюну бэйэтэ оҥорор этэ. Люция Васильевна. Билин готовый меню. Готовый менюну оҥорон ыыталлар, онон астыыллар диэбит курдук. Смешана Никаноровнаттан бу юбилейдээх өссө 55 сааскытынан өссө төгүл истиҥник эҕэрдэлээх тураммыт бу кэпсэтиибитин үчүгэй баҕайытык сэһэргэ үлэ үлэҕит туһунан дии бу уһуйааҥҥыт хайдах үлэлии хамсыы турарын туһунан кэпсээбиккэр барҕа махтал буоллун. Махтал эһиэхэ эмиэ. Ийэ Ивановна, бу бүгүн эһиэ уһуйааҥҥытыгар кэлэммит үлэ үлэ туһунан кэпсэтэбит. Онтон Ийэ Ивановна бу Кэнчээри уһуйаанын үрдүк категориялаах иитээччитэ буолар. Онон үлэҕин баһаалыста билиһиннэр. Биһиги этэргэ дылы театр начинается с вешалки диэн биһиги буола группабыт бу көрүдүөртэн бу төрөппүттэргэ аналлаах уголоктартан хааланар. Бу холобура төрөппүттэргэ оҕолорго аналлаах уголок бу медицина аналлаах. Манна оҕолор уруостарын бэйэлэрэ кээмэйдэнэллэр төрөппүттэрин кытары уонна манна оонньуохтарын сиэн. Бу буоллаҕына уголок творчества диэн оҕолор манна уруһуйдарын, лепкаларын, аппликацияларын үлэлэрин бу ыйанар. Уонна бу уголок безопасности турар, уонна бу уголок для родителей диэн. Бу буоллаҕынан дору билигин самый актуальный туохпут проблемабыт блин дорожное движение, правила дорожного движения билиэхтээхтэр дьэ. Ол иһин биһиги бу манна барда бу оонньонуллар туох оҥорбуппут. Бу барда маннык оҕолор манна оонньууллар маннык. Бу оҕолор хуолу хепке туоруулларын хуоҕун бу манан ыланнар эмиэ көрдөрөн оонньууллар. Короче, барда оонньонор Мен Артур диэбит курдук оонньонор барыта. Уже бу дорожное движение билэллэр. Уже эти светофоры диэн куоракка холобур киирдэхпинэ светофоры үөрэтэргэ билэллэр уже. Дьонтон буола бу уже оҕолор манна һыгынньахтана иһиттэрэ бу кабинкаларыгар барыта хаартыскалара баар. Онно бу эмиэ бу биһи достижениебыт олох бу городской, республиканскай уонна ити международный күрэххэ кыттыбыппыт бу маннык достижениеларбытын маннык ууран турабыт. Уонна бу төрөппүттэргэ бу семейный плакат диэн конкурстан ыытабыт онно бу «Природа наш общий дом» диэн буолбута бу соторутааҕыта үлэтин көрөҕүт. Онно биһиги бу акция ыыта сылдьабыт билигин как раз түгэнинэн туһанан бу ити туохха эмэ хоруйбуппут биллэриигэ добрый крыш крышечка добра уонна бу батарейка диэн акциялары ыыта сылдьабыт онно баһаалыста кэлэҥҥит бу дьиэҕитигэр таах сытар крышкалары эбэтэр бу батарейкалары манна аҕалан угуохпутун иһин Оҕолор уже билэллэр бу туох батарейка туох куһаҕаннааҕын, олуһун дьэ манна төрөппүттэрин кытта аҕалан манна угаллар. Уонна бу үлэбитигэр биһиэ барыта төрөппүттэрбит наһаа көмөлөһөллөр. Саата кинилэрэ суох үлэ суох диэбит курдук, барытын кэлэн кырааскалаһан, уруһуйдаһан барытыгар көмөлөһөллөр. Уонна бу Иккис сылын биһиги бу «Эколята дошколята» диэн проегынан үлэлии сылдьабыт. Бу проекпыт буолла биһиэнэ республиканскай сетевой инновационный площадка киирбитэ. Ол он биһи уже манна бэйэбит ити районный семинар, Эбэтэр научно-практическай конференция ыытыахпыт иһин былырыын буола мартка оҕолорго аналлаах экологическай темалаах научно-практическай конференция ыыппыппыт. Хочу все знать диэн. Быйыл эмиэ оннук же традиция быһыытынан эмиэ буолар. Бу оскуола киирэн иннигэр саастаах подготовительнай оҕолорго аналлаах. Онтон бу билигин группабытыгар ыҥырабыт. Бу группабытыгар буолла биһиги оҕолорбут бу биһигини тулалаан турар АЛРОСА газ, ырынгы, сүрэх нефтегазодобычалары эбэһээт билиэхтээхтэр диэн. Олорго аналлаах бу эмиэ төрөппүт көмөтүнэн бу наһаа үчүгэй били газпыт уотун оҥоһуллубута бу. Уонна бу үлэлиир төрөппүттэргэ хаартыскалара бааллар. Манна оҕолор буоллаҕына дьэ бу таҥас кэтэннэр бу АЛРОСА газ диэн таҥас кэтэн дьэ манна оонньууллар. Бу эмиэ төрөппүттэрбит тикпиттэрэ. Промышленноһы кытта билсиһээһин диэн. Уонна билигин фокус быһыытынан оҕо сайдыахтаах. Ол сайдыытыгар араас бу центрдар баар буолуохтаахтар. Холобура, бу оҕо куорат маҕаһыынын кытта билсиһээһин диэн холобура, мини-маркет диэн холобура бу билсиһэллэр. Манна бу оонньуулларыгар бары барыта условия барыта баар. Кассалаахтар, хаччылаахтар, хаччыны хайдах туһаналларын, хаччыны касса хайдах үлэлиирин барытын кинилэр манна уже үөрэнэн билэн тахсыахтаах. Бу буоллаҕына туох медицинаҕа аналлар, балыыһаҕа аналлар. Манна эмиэ оҕолор буоллаҕына бу аптека диэн тугун, регистратура диэн тугун холобура куоракка бардахтарынан диэн. Уонна бу быраас үлэтин кытта билсиһэллэр. Ону кытары бу туох оҕо бэйэтин тас уонна ис көрүҥүн бу хаанын эргиирин, органнарын, бу скелеттэрин, даже бу быччыҥнарын билиэхтээхтэр. Уонна бу били парикмахерскай манна түрдэ кыргыттар саамай сөбүлээн оонньуур сирдэрэ. Бу быйыл буолла туох ырынгылар биһиэхэ наһаа үчүгэй подарок оҥордулар мягкая мебель, диван уонна икки кириэһилэ наһаа үөрдүбүт. Ону бу эмиэ түгэнинэн туһанан биһиги администрацияларбытыгар уонна ырынгы компанияҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна буоллаҕынан бу туох экологиятыгар аналлаах уголок манна эмиэ төрөппүттэр көмөлөрүнэн бу барыта природнай айылҕа матырыйаалынан оҕо билиэхтээх ханнык мас, ханнык үүнээйи, даже бу маннык тигээйи уйата баар бу. Билэригэр барыта аналлаах бу маннык мусор бу хаама дьото билигин туох саамай актуальнай диэбит да проблема эмиэ бу мусоры хайдах сортируйдуулларын эмиэ үөрэтэбит. Бу маннык кинилэр оонньууллар, билэллэр араас темалардаах урут сылдьыбыт оҕолор иһин оҥорбут альбомнара баар манна кыыллар үүнээйилэр ханнык үүнээйилэр ханнык кыыллар биһиэхэ үүнэллэр баар. Манна буоллаҕына бу дьаһаама уолаттар сөбүлүүр оонньуур сирдэрэ. Бу буолла мастерской диэн дьэ били массыыналарын кэлэн ремоннууллар. Бу биһиэхэ алмазикпыт бу маннык сылын аайы оонньуур араас оонньуурдары биэрэр. Оҕо хайдарыгар наһаа үчүгэй оонньуурдар. Уонна бу эмиэ массыыналар, уолаттарга дьэ аналлаах муннук Центр уонна бу пожарная безопасность эмиэ баһаарынай буолан оонньуулларыгар эмиэ бу маннык эмиэ бу барыта бэлэм таҥастаах. Онон холобура баһаар буоллаҕына кинилэр быраабыланы эбэһээт билиэхтээхтэр. Бу буоллаҕынан тыа сиригэр олорорбут быһыытынан биһиги бу маннык двордаахпыт туох диэн фермер диэн. Бу манна эмиэ оҕолор билиэхтээхтэр ханнык Дьиэ кыыллара баар буолуохтаахтар, тугунан аһыахтаахтар. Бу манна дьиҥнээх оттоохпут. Ол оттон холобура аттар, ынахтар, ол пшенолар, кууруссаларга эҥин диэн дьэ барыта маннык билиэхтээхтэр. Уонна бу барыта мэнээк киэргэл буолбатах, бу барыта уже оҕо илиитигэр тутан маннык оонньууругар сөптөөх, барыта оҕолорго аналлаах маннык оҥоһуллар. Бу оттон саамай кыргыттарга сөбүлүүр дьиэ кэргэн буолан оонньуулларыгар бу оҥоһуллубут центр манна дьэ туох баар барыта баар стиральнай машина да баар. Микроволновай оһох да баар. Ол оннук оһох эмиэ баар, холобур, электрическэй диэбит курдук. Наһаа үчүгэй бу оонньуурдары бардым биһиэхэ алмаачыктарбыт биэрэллэр. Оҕо саамай онно сөбүлээн оонньуура театр дии. Бу холобура биһиги бу театрбыт. Бу театрга бу теневой да театр баар, кукольный да театр баар. Бу кукольный театрбытыгар эмиэ барыта баар. Даже буола төрөппүттэр көмөлөрүнэн биһи маннык туох тигэн биэрбиттэр шапочкалар бааллар араас. Бу маннык төрөппүттэр тигэн биэрэллэр бу холобура. Маннык этэллэр эмиэ оонньууллар бу араас маннык бу кыыллар бу бааллар маннык баайан биэрбиттэр. Уонна да бу быйыл эмиэ бу алмазиктарбыт биһиэхэ бу наһаа саамай наадалаах бу билиҥҥи кэмҥэ наадалаах бу интерактивнай доска бэлэхтээбиттэрэ. Манна оҕолор наһаа үчүгэй сөбүлээн оонньууллар. Манна араас оонньуурдар бааллар, ону таһынан бу занятиеларбыт, презентациялара барытын манна булабыт. Бу интернет баар буолан, биһиги бу маны ынырыктык туһанабыт. Уонна быйыл буоллаан ити подготовительная группа оҕолоругар АБВГДейка диэн ити платный дополнительная услуга аһыллыбыта. Бу манна уже оҕолор букваны билэн, ааҕан тахсыахтаахтар. Онно ити туох диэн математика суоттааһын уонна ааҕааһын диэн икки занятие нэдиэлэҕэ буолар. Билиҥҥи кэмҥэ уонна да саамай суох ирдэнэр патриотическай иитии оҕону. Ол иһин оҕолор буолла президеннарбыт ааттарын билиэхтээхтэр. Бу манна биһиэхэ муниный главарга уонна бу бэйэбит главаларыгар аналлаах уонна бу Саха сирин улуустарыгар аналлаах бу маннык центр оҥорбуппут. Онно бу буолла патриотическай эмиэ иитиигэ бу Россия картата, омуктара ханнык омуктар олороллоро бу маннык эмиэ барда. Бу Сахабыт сиригэр аналлаах эмиэ кыччыгый ити туохтаахпыт оонньуур сирдээхтэр. Бу сахалыы оонньуулар эҥин барда бу манна бу центрга бааллар. Оҕолор билигин буоллаҕынан бу Саха сирин суруйааччыларын даҕаны, Россия суруйааччыларын, поэттарын эбэһээт билиэхтээхтэр. Бу буоллаҕынан биһиги холобура бу алтынньы ыйга ким төрөөбүт күнэ буолбута ханна суруйааччы этэй бу? Айар. Бу Петр Тобуроков юбилейный юбилейа буолбута, ол киниэхэ аналлаах бу кини кинигэлэринэн биһиги бу выставка оҥорбуппут. Бу онтон хассын уже Самуил Яковлевич Маршак диэн эмиэ нуучча суруйааччытын кытта уже хассыҥҥыттан эмиэ билсиһэбит уже эмиэ юбилейнай туоҕа буолар датата. Вот ол курдук чэ оҕолорбут бу тул өттүттэн барытыттан иитиллэн, хайдан, үүнэн тахсаллар. Биһиги бу хаһыс да сылын бу Евдокия Филипповна уонна Снежана Никаноровна бу проект оҥорбуттара туох «Здоровый зубки» диэн. Ол проегынан бу билиҥҥэ үлэлиһит манна оҕолор күн аайы тиистэрин ууна үөрэнэллэр. Уонна утуйан турдулар да эбэһээт тиистэрин сууналлар. Бу барыта ол хайдах уунуллара, хайдах үөрэтиллэрэ барыта бу манна эмиэ көстөн турар. Ия Ивановна кэпсээнин иһин улахан барҕа махтал. Биһи бу уһуйааҥҥа улахан группаҕа кэлэммит сүрдээҕин биһирээтибит эмиэ оҕолор сайдыыларыттан уонна бачча элбэх үчүгэй баҕайы маннык Киһи көрүөн сөҕөр уонна эмиэ долгуйа үөрэҕин даҕаны диэн маннык үлүгэрдээх аныгы бириэмэҕэ маннык сайдан, маннык үчүгэй арааһынай проектынан уонна оттон ити ханна даҕаны суоҕа буолуо диэбит курдук тыа сирдэригэр аҕыйах буолуо дии саныыбын. Итинник проегынан үлэлиир холобура уонна бары өттүнэн хааччыллыылаах уһуйаан группата дианыбын оннуттан үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри уонна иитиллээччилэргит бары доруобай буоллуннар элбэҕи кэрэни саҥаны биллиннэр көрдүннэр Махтал. Үтүө күнүнэн Евдокия Филипповна. Бүгүн биһиги бу кырачааннар группаларыгар кэлэн турабыт дии. Бу Сардаана диэн группа. Пожалуйста, группаҕа хас оҕо сылдьарын уонна ханнык программанан, проегынан үлэлииргитин, пожалуйста, кэпсиэххит дуо? Биһиги бу кыра бөлөх группата Сардаана диэн. Быйыл үөрэх дьылыгар 13 оҕо сылдьар. Онтон ранний возраст диэҥҥэ аҕыс оҕо сылдьар. Младшая группа диэҥҥэ түөрт оҕо сылдьар, уонна биир средний оҕолоохпут. Биһиги сүрүн программабыт «От рождения до школы» диэн нууччалыы программа уонна саха программатыттан тосхолу туттабыт. Уонна бу бэйэбит группабытыгар кыра оҕолор кэлэр буоланнар сатаан саҥарбаттар, ол иһин проектаахпыт оҕону оонньуу көмөтүнэн сайыннарыы диэн. Ото оҕолорбут сарсыарда кэлэн манна дьэ араас бу тэриллибит средаҕа кэлэннэр дьэ бу бэйэлэрин сайыннараллар. Өссө араас бу маннык оонньуута Аһаа, бу билиҥҥи үйэҕэ визиборд диэн оонньуу иһэр аныгы. Бу оҕо тарбаҕын былчыҥнарын хайыннарар. Уонна ол оҕо тарбаҕын былчына хайыннаҕына туох дэнэр? Оҕо тыла хайдар дэнэр. Ол иһин билиҥҥи аныгы оонньууларбыт барыта маннык визиборд диэн диэннэр. Холобура бу дьүһүнү үөрэтэргэ Оҕо араас дьүһүнү аты дьүһүнү билиэхтээх оҕо, ол онно хайааммыт бу арааһынай оонньуулары толкуйдаан тигэн бэйэбит оҥоробут. Уонна бу интэриэһинэй баҕайы туох дьиэ манна бу эмиэ Араас быһыылаах, араас көрүҥнээх оҥоробут, барыта биир буолбатын гына. Онтон бу дьэ туохтаргытын бу сайыннарар бу туохтары бэйэҕит оҥоробуттар? Ото барыта бэйэбит илиибититтэн таххар, тоҕо диэтэргин, отон бэйэбит оҥордохпутуна киһи илиитин сылааһа бу оҕолорго эмиэ бэриллиннин диэн. Уонна бу үксүн төрөппүттэрбит эмиэ көмөлөһөллөр. Иитээччилэр эрэ буолбатах, иитээччи көмөлөһөөччүтэ биһиги уонна төрөппүт. Үксүн төрөппүттэрбит көмөҕө кэлэллэр. Үчүгэйдии буолуутун тириһинин баайыаҕа. Оҕону оҕо хайдах баҕарар манна Шнуровка баайы үөрэнэр. Баайы Тимэхтии үөрэнэллэр. Тимэхтии да үөрэнэн кэлэбиттии. Интэриэһинэй баайы туохтар эбит. Уонна кукольнай эмиэ. Кукольнай аһаа. Ото эмиэ тылы хайыннарарга диэн араас туохтар бааллар. Онтон бу холобура буллаҕына оҕолор сарсыарда кэллилэр уонна хас чаастан кинилэр хас мүнүүтэ заниматься гыналларый холобура занятиелара? Биһи олох кыраларбыт 10 мүнүүтэ, онтон улаатан иһэр. Средний группабыт уже 15 мүнүүтэ буолар. Сарсыарда кэлэллэр, сарсыардааҥҥы хэрээккэ буолар. Ол хэрээккэлээн бараммыт аһыыбыт, онтон уже дьарыктарбыт, тоҕустан дьарыктарбыт хааланнылар. Аата хас саастарыттан сылдьалларый бу сатаан группаҕа? Биһиэхэ буоллаҕына балтарааттан. Ээ, балтараа сааһыттан. Балтараа сааһыттан түөрдүгэр дылы. Кып-кырачаан оҕолор кэлэллэр. Хаҥардыы маамалартан арахсыбыттар, адаптация бараннар дэ. Оччоҕуна кинилэри кытта занятиелыырга били эмиэ даҕаны туох ыарахаттар курдук буолуо да, саҥарбаттара да, оҕо саҥарбата. Ол гынан баран эмиэ даҕаны бииринэн кыра оҕону үөрэтэр, саҥардарга, ону-маны гынарга били сайыннарарга, үөрэтэргэ эмиэ да интэриэһинэй баай буолуо дии. Ол аата бастакы оҕо хардыыта били били дьиэтиттэн, онтон үгүс тугун эһигиттэн ылар эбит дии билиитин, көрүүтүн, бу саҥарар эмиэ тугун дии саҥатын сайыннарар туох Ол иһин оттон эһиги группаҕытыгар эмиэ бу оҕону бары өттүнэн сайыннарарга, диэннии бары өттүнэн сайыннарарга араас бу үөрэтэр, билиһиннэрэр холобура туохтарга условияҕа элбэх эбит. Бу оҕолор холобура бэйэлэрин оруолларынан эмиэ таҥналларгыннар. Оруоллаах оонньууларга. Быраас буолаллар, Аха. повар буолаллар, бу таҥастарын кэтэннэр эмиэ бэйэлэрэ холобура идэ ханнык идэҕэ хайдах буолуохтаахтын, хайдах тыллыахтаахтын эмиэ билэн хайыылар эбит диэн харахтарынан көрөннөр холобура наһаа интириэһинэй үчүгэй баҕайы программаннан холобура бу туохтуур үлэлиир эбиккит дии. Евдокия Филипповна уонна оттон бу иитиллээччилэргэ уонна иитээччилэргэ, эһиэхэ үлэһиттэргэ бу кэлэн иһэр 55 били сыллаах юбилейгытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, бары ситиһиилээх үлэни, уһуйааччыларын өссө даҕаны улаатаннар, маннык үчүгэй өйдөөх-санаалаах үчүгэй баайы оҕолор буоллуннар. Махтал. Дьэ, ити курдук 19 нүөмэрдээх Кэнчээри оҕо уһуйаанын 55 сылын иитээччилэр, иитиллээччилэр үгүс элбэх ситиһиилээх үлэлэринэн көрсөллөр. Бэйэ-бэйэҕэ баҕарсыаҕын, сырдык аартык аанын аһан, ситиһиилэргит үксээтиннэр. Кыраттан да дьоллонон үөрэ-көтө олоруоҕун. Кэлэр кэмҥэ кэрэни ыралаан, дьоҥҥо дьолу баҕарыаҕын, алгыстаах аартыкты алла туруохтун.